N'ubwenge bwayo yasigaye kabiri kahetse ingorane gusa ndabe gusa ngarura ubwenge ryamenshi naguma yizanisha ibintu by'ihoro natwe turari musumvya abatuza je nabwiye mesi we no kupfuna izuru yishinga amfyinisha atazi ko ndi umuntu umurakare amuririmbira ewe mesi reka gukina n'umurakare yama yibaza no gufyina araza akomeye sawa jewe nyamusunikwa n'isazi Imana igahiga we umuyaga. Oh, jewe sogakubita naca ndamupfuna izura. Narinda bimize byasha we tuza. Ewe kumwihoro kumwihoro hajya aya namawe aravye neza ashanonderera umugore. Bata buri kw'ishure ni sawa interrogation ashi ngwana nuko kazimvye sigaye kagurisha kara kuri meru mukobwa tora nyarusa tora nyarusa tora nyarusa tora tora apana tora nabonye ibyo barimo nabonye ibyo barimo mugongo ndakubaza iyo niyo ndero wahawe ubundi kubona wambaye gute uko niko bambara muse harageze rero ku rugero ubu zana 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 bawisonera wamenye wondiweho zana wageze ku rugero kandi ntukamare wageze ku rugero kukutonda amatabi kwishuri unywera kwishuri nyene warengeye ihaniro mugongo nama ndakubwira indero yakunaniye amanota uzi mu ndero usigaranyanga aruka mazina umviriza mugongo ndakubwiye ntaguhanye noca mvuga ko ntari umurezi nobandi ko ndarerera igihugu gute yamesye no aho nta nkoni ndagukozako basha nta nkoni umviriza basi regrema scolaire iravuze ikingorongoro reka ndakubwira hamwe no iryo kosa nogirengagiza noba nkoze igicumuro cy'inyanduruko ari igitunguru ndeka ngo tugende ari igitunguru nta nico nobivuga ko umuyobozi ni wagira ica abikozeko urabona barengera ihaniro. Nyakubahwa umuyobozi oya narengeye ihaniro ndakuzaniye umugongo yaganiye yitegereze iyi nyambaro mwereke none kurakora yarutse amwereke n'umunyeshure n'amabanga arindira kurengeye ahubwo numiwe bana ndamusanze hari inyuma y'ishure yicayeyo nyarutse ashira hano. Yariko aratumira abantu. Yareka aranywa amatabi, urumogi n'ikibindi. Ngubu unyanga umunyeshuri, je ndamuzanye kugira ngo urabe ngo amategeko y'ishuri ico abivugaho, aba ariwe wabika jana kugisha ibiganza n'ukuri. Mugongo. Barakubesheye cyangwa ntibakubesheye? Wabonye yande? Mukama wanjye. Ndazi. Karabaye. Mugongo, nakubwiye kugira indero, wabonye ntakukubise, numva ngo nta muntu ufise zo gukubita, wabonye aho. Mugongo. Ibi burya uri n'indero neza, we warareze neza n'ababyeyi babiri bakwiye. Umviriza ndakubwira. Regere scolaire zimanitse harya. Sibyo? Urabyumva? Twama tubaha impanuro ntimwumva. Ubu rero tugiye dukoreshe reglement scolaire. Ni ukuvuga yuko ufatanwe urumogi kw'ishuri n'ikibiriti. Mbega urazi ko ari dosiye nini cyane? Madame, akazana ubwenge. Kazana ubwenge. Akanya ndakanyoye ndaburuka tubiri dutatu ni pu pu pu. Bigaca bijayo. Umviriza ndakubwira. Ubu ingingo dufashe ubu nyene ta muhira. Mu minota 30. Edayeri ni myinshi. Mu minota 20 uzobuzana umuvyeyi. Kandi sinkeneye nyoko wawe. Nkeneye so wawe. Oya, nzana mawe. Nkeneye so wawe. Nzana mawe. Turabizi neza yuko abantu b'abamama bakengeretse nkawe wewe umaze kwigira uko wambara uko oya ukifata nk'uko. Aho ndabona n'umuvyeyi nyoko wawe imbere yawe nta jambo afise. Nzomuzana ejo. Ndakubwiye ejo. N'amakaye ntabitwara. Nuko asanze navyushe nsenga, nabigucisha ku mwana w'inkoni, nkakwereka yuko je ndi préfet abikwiye. Urabona? Indero yaratakaye kw'ishuri kwera. Genda genda nyaruka nyaruka. Mu minota 20 uzobuzane so wawe. N'amabanga kweri. Asha, nyakubahwa muyobozi. Oya, shira, shira, shira. Umwana risike ngaha, umuvyeyi bakavuga ngo Shira. Sawa, musikare gukora. Ego, ego. Sinakubujije kugira ngo itabi kw'ishuri. Sinakubwiye uzura rinywera muhira naho nyene utariyinyitse urinsavye. Cara gusa c'ikirofa c'ikiwerewere. We nama nawubwiye na nyoko wawe wewe. Wewe nturi umwana w'iwanje wewe. Tukiwerewere. Tugende. Aha, mugongo, ntubona ko wari umuzanye. Ni sawa muvyeyi. Ni sawa. Ni wewe muvyeyi w'umugore. Ubona tudasa. Yanzanye ndambaye muvyeyi wawe. Asha wa muwangu kamwe. Ingo hariho rero mu biro. Nimwe muntesheje umwanya. Oyingo umuntu umuyobozi abashaka. Mugongo nawe ikwira. Ngaha anye tumba kugomba gusa je kunamira mwibarabara bafise ama business ngomba kwikorera. Muyobozi, nguwo muvyeyi mukongara umubangukanye nakatuna nayo nakijiji. Ego, ndabona ari sawa. Namahoro. Amahoro neza muvyeyi. Ni uri muvyeyi wa Kagomba. Igirwa hajya kubona. Ego. Ni mwebwe rero muri abavyeyi ba Mugongo. Ego. Icyatumye rero tubatuma ko uno mwana wanyu turabona umenga ivyiwe biriko biratunanira. Nico gituma twabatumye. Nde gato. Abahungu nababujije kuba bandondera. Allo? Claude. Nakubwiye. Jewe uno muzi ntake umuntu arara. Mumwicisha imbugita, mumuca umutwe, jevyo ndinda. Ibintu maze iminsi nigira mwebwe. Ibintu maze iminsi nigira. Ryari ibiro 5 byanje by'urumogi byarabuze kubera mwebwe. Byarabuze kubera ubujuju bwanyu gusuka mwasana. Ubugari ndabagaburira, inzoga munywa, amafaranga mbahemba. Sayo gutuma munkora akazi kanje nguko. Iyi ni business, ubyumva. Ujya usubira kandi iyi nimero narakubujije kuri iyi telefone aho. Usubire kundondera. Usubire kundondera umbwira ati umuntu twamwishe byahetse. Mukanya ndabamubwira uwundi mukuramo. Mukanya arahaza uwundi mukuramo. Sawa sawa navyumvise. Si are. Bandanye. Ego muvyeyi wa Mugongo. Nariko turakubwira ibijanye n'indero ya Mugongo. Indero ya Mugongo. Indero ya Mugongo sinzi yuko ariyo muba mwaramuhaye cyangwa agizene. Twavuze yuko afise indero simbi cyane nk'uko twabivuze. Burya rero Mugongo ni umwana ameze neza cyane, ahubwo twakwifuza yuko mwokongerereza kumuha indero kugira ngo n'abandi bamucoreke akarorero. Kuko indero ya Mugongo turabona yuko hagize nka 5, 7, 8 bamutorera akarorero, twosanga igihugu kiko kiragenda neza ku bijanye n'abana. Kuvuga nk'uraga Mugongo wanje ko ndamuzi ivyo ko ndabimuzi. Yo Mugongo ni umwana ameze neza, umwana akambuka, umwana ashira n'ukuri navyo hasi honyene murabe vyonyene, uraba ukungene akamburutse kuva hasi. Nico gituma rero twari twakugize ko kugira ngo udufashe ashobore kugira indero isumbiririje abandi bazotora akarorero kameze neza. Okay. Murakoze? Ego. Murakoze mugabo. Murakoze kuntesha umwanya. Mahano uvuga ko muntesha umwanya. Gusa mubandanye mukurikirana indero ya Mugongo. Indero ya Mugongo. Ego namwebwe mudufashe. Hama ndafise ahantu ngomba nirukire. Ahantu ngomba nirukire Mugongo acasubira mu ishure. Aha ndibaza nta ngorane. Acasubira mu ishure. Hama inimero yanje murayifise muzondondera niyasubira gusohokana. Nta kibazo nta. Niyasubira kugira ivyo bintu mwese vy'itabi. Arakunda kunyiba agatabi. Umwana niyasubira. Natwe nico gituma twavuze ati mushishikare kumuha indero ikwiye kugira ngo bose bamutoreke akarorero. Ego. Ego. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa bye. Ego. Bye. Bye bye. Mugongo mw'ishure. Ngenda Mugongo genda mw'ishure nta bindi bisigaye. Nje kwiga. Genda wige. Nicarana n'aba bakobwa babiri. Genda wige. Yakuba. Reka aho uvuka. Se kuwe. Wabo. Ngo n'umuvyeyi mubi nyene. Umuvyeyi mubi muri kaminuza. Namabanga kwiwe mu Tena ndi numvise ngo bazomuherera ndahoze ati karabaye navuga ati guhendo bikeruje tayari navuga ati barakwita navuga aho maze kumva ngo nakaringo cyamuzamo kimwe naho dutinye kubivuga. Ubu ni umunyeshuri yogira indero gute umuvyeyi ameze kurya naho twatinye kubimubwira Mugongo turamusubira ko kwiga tumuhanure ahubwo abavyeyi bari bakwiye kuraba bakagira indero kuko n'abana niho bahatwarira indero no kuba umve nagira nuko nyine nk'abavyeyi nk'abatanu bameze nk'umuvyeyi wa Mugongo igihugu cyo bagiye no kuri kw'Imana ahubwo tugiye kugarukira indero y'abana indero y'abavyeyi kugira byose bitore umuntu neza. Ego jiyashu ryari ryanyishe reka reka ko babari kanye ahubwo bo basize ashaka kugedira abana bakuze neza sawa sawa namwebwe muga muhagabira. Ego turahatswe naho nyene abantu bize usanga akenge kariyo kuko nk'umuvyeyi nk'umurya akukereza umwana wiwe sanza ni hatari kwe ariko ntaco ni kuza turahanurana buke buke duhanura umunsi twatumye ko inama abavyeyi ho asha ndabona tuzigisha dukovye kuko ndabona umenga ni hatari kwe.